Tuni hi March tarik 7, kum 2023. Imphal Saikul Road a Ikou kiti chu hiche molpang chakhat ahin, hiche hi vengthah khat a um in, Galbung akiti. Hiche lai lampi toh Gangpijang kikah chena ding ahin, tarik 2 March kum 2023 ahin, VM Nazareth English High School a school bus a chapang ho in lam ahung kile na, hiche lai hi aken jong ahi deh pon, vangsetna iti teng le vangsetna chu vangsetna ahi jeng in, gari gear number 2 a ache jou lou phat a chu 1 a hung kikhel le, chea chu alkhat ahung kinung khin na hin brake chu ache thei lou phat chun gari hi ol ol a hung kinung tol in, hiche lai mun a hin ana kibung lha in, vangphatpi in koima akisukha pon, athi amang um pon ti te, akisukha phabep um jong le, apet pet in doctor a ana kidal lut in, ana kipui jin, doctor ho a kon in thulhut kimu chu ahile, i vangpha ve, koima khuti lom a serious um poi akiti. Hiche chun chapang ho safety ding deina chun phailang a JN a akipolut in, JN a akipolut a chun CT scan hin, X-ray hin, MRI gei kilan, a serious lom chu ana um pon. Tunin hiche lai mun hi kahin vetsah nom in, hiche ahung kinung tol le hiche lai a hi chapang ho ahung eu va, hibang se soh phat uva chu control la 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 hi kilep lha hi, aningsih hi thum ve ti ding hin, hiche lai hin vel khat le akeh, akilih in, hiche in thah hi aning a tin khu hal chakhat akang in aga tong kha in, chule gari kingahna kitap lha vang chu ahile, tin ni tabang asukha in, gari ahung kikaidoh jou va chun lai a khu kiphet a, gari khu kikoidoh ahitan. Gari akile a, asunga chapang 65 jen oja teni puma alim a umlou hi akidang mong mong in, akisukha um be poi akiti na jeh a, galkang a eina ngailu eigelkhoh te hon gari chu ha kisukha be lou hinte tia ana gel ho ding a chun, vevin thina thei dinmun katoh nauva Pathen in eivenbit nau hi akidang mama jeng in, nangho jong naginchat lou diu ahin. Gari hi chan gei a hi se a, asunga jong a spare tyre jong um, jack jong um, hiche chu driver pa langa kona hi kile ba hung kipei kit a, a gari kang mama hi asu asa um talou hela, lutna ding kot pa hi vanlang angat leu ti chu nahile one and half jen hi kilih lha hin, hiche dinmun a mi 65 boilou kei a, athi amang akium lou hi Pathen in eivenbit nau ahi ati hi photchetna ahin. Hijeh chun eingailu, eigelkhoh ho chunga neitaopeh nau jal in kipa thu kahin seina ahi. Taona chun eivenbit u ahi bouve. Taona tailou chu adang umlou ahi, chulai kasochat nau ahi. Pathen in a seraphim vantil te hiche gari hi angasah a, alha vinga olcha eidop lhah peh u ahi. Chulai hi keiin kahe ahin, anunga jack aum in, engine box, aninga hi kei chapa jong atouvin, ahung kile lhah kamun athi tai kati ahin. Hiche jong chu Pathen in eina venbit peh kit un, hijeh chun gari dinmun toh athi amang kaum lou hi aloupi mong mong in Pathen hi apha e, taona vang ahi, hijeh chun muntina um sopi u le naote ho, neingailut nau, neikhoto nau chunga kipa thu kahin sei toh kilhonin, taona jong neihin kop jing uvin, chapang ho exam pe ding jong aumin, phatah keicha exam akipe uva, hiche trauma kichatna lungthim a fight back uva, exam phatah a pe theina diuvin hin taopeh jing uvin kakipah e, kei Mangcha Haokip Gangpijang. Thank you.